tenemos Sefer Torah, Tefilin, Mezuzah y Megilat Esther. Cuatro. Ahora, hay halajá especial del pergamino de Sefer Torah, es uno. De Tefilin, otro. De מזוזה, אותו. זה תרי טיפוס. מגילת אסתר, יש מצלה לדוס. ודספיקה ראיתה כדה אונו כאיסו הלכה. כואנדו תקמוס לפייר דלבקה או דניו, אס, אונה פורמה כמו אסה, ידוס אוכל. שסטטו פונר לו, הכואב הוא לפה לפייה. הדנטו זה קל, פייל. הדנטו זה קל, לא אין עדה כסף. וכדר אונו. ועתת, כן עושה אותו תנם אותה, כי ספר תורה זה נושא אותו, ספילין זה נושא אותו, שמזו זה נושא אותו. אנטס, כסי, סיין אנט אנטס, לא הראתי. הראה, הסירון לפורמה כמו הסירון, זה נושא פורמה. כמו יש, אלו פוסיירון, הדנטרו זה הפצים. כאן יוצא פונר לו, הדנטרו זה הפצים, יוריד האיגרופו גרנדה, זה נארץ ישראל, זה פסרון כל הפצים. כדאו נו זה במסר על האינטרנט, הפצים, עיוור העיר, מוצו אפיקולוס, מוצו סונטוס, מוצו פוטוס, תודוס, זה פייל, זה הפצים. אבל זה כאן יוצא עשר לו כל הפצים, הוא עושה פה את זה, לפרפיר לו עשי. שפרה. שפרה עשי, דוס. אוריתה, דונד עשתה לפלוס דה לבקה, אונו, הסיגונדו עש דונד עשתה אלא לא דה הקרנית, אינטריור דה הקרנית. נומברה דה לאוכה, דה לפייל, קומפלטו, דספויט איסירון להפצים, אס גביל. גביל. אס דה נומברה דה אלס גביל. ואנו עושה את הפרטיר על הרדוס, אסת ללדו את האינטריור, נובר את דהל דוח סוסטוס. אל אוטרו, לדעפוירה, הנובר את דהל את קלף. קלף. האורה, קדה אונו תהנה אותו פונקציון. ספר תורה, המחוז את תודוס, הסתיביר לו אין גביל. תאונו פרסון אביחר. אך עליו ההוריתה, עוד המסק, שהיית ספר תורה, זה אנטס, אז גביל. פגל, אל אינטריור. לדוד חונטו, לא, לדוד חונטו. פגל, גביל לדוד חונטו. לגביל את מס פסדו ספר תורה. אל קולור זה לגביל את עשר. עשי את הקוטה. נו כמו זה נוצרדו ז'אנקו. האור האסת גביל, המכל את גביל ספר תורה, את קון גביל. כואנדו נוצר שמות עשר, זה נוצרדו, את מדיעבק. האורה, תפילין, המכור לתודס קיביל תפילין קונקלס, כקיביל יציר הפרטה אקטריות. אסת תפילין, מזוזה, המכור לסקיביל מזוזה, את דוקטוסטוס, אל פרטה, דלה, אקטריות, דלה אנימה דלתו. מגילת אסתר, פועדס קיביל, לדוס, דרך התחילה, גביל או קלס. לא דוס פועד, מגילת אסתר. מגילת אסתר היה מס פוסיבילידה. האורה, תיאונו פרסונה פועד קונסיגיר פולחם פלו. עשר מזוזות, זה גרון עזר, עשר מזוזות, איסיון פרימרו קון אפסים, סיגונדו את דוקטוסטוס, המהלך התחילה. לא דוס קופס קאי עשר מגילות, וכי קולור תהנה, לא, ולא בלנקו, וכי הבלנקו יש קונקל ואיף נוי דוס איזה קראי, נוי אוטו, עשי את הפורמה, כאן הוא עושה קונקל, לא פועד לפרטיר דוס פרטו, שפונו, נוי מה, זאת אומרת, איף תתיינה, איף זה הפתים, איסגונו כוסה כתיינה, זה, נו, את דוח סוסטוף, את עוד בכל סקטיינה, אצל עוד דוח סקטיינה קונה את מזוזות שאוריתה וגר. אצל המכור לך תחילה.
Lo segundo es que nosotros todos la mayoría tenemos. ¿Cómo pasó? ¿Cuándo vinieron los padres a Eretz Israel? En Eretz Israel no era ellos, no tenían la facilidad, no tenían facilidad de hacerlo. Ellos se fueron con el camino, todos en Eretz Israel mayoría hacer con cal más fácil, de más fácil para escribir. Aquí es más difícil para escribir. Yo voy a decir un secreto. El jefe de la presidente de Mishmeret está en Estados Unidos, una vez me llamó a mí para ver qué lo hizo. Él tenía conexión con el FBI de Estados Unidos. Los dos juntos hicieron un programa para encontrar personas Ramaim, ¿cómo dice? Falsificadores. ¿Qué quiere decir? Si una persona ahorita va a escribir una letra más, arreglarlo, ¿sí? ¿Cómo puede saber si es de nosotros? No puede saber nunca. Si él arregló, no arregló. Después, con un programa, con un sistema, ellos pueden agarrar a la persona. El FBI necesita también saber de este. Ahorita este no puede. ¿Por qué no puede? Si usted va a borrar, ¿sabe qué color va a tener? Blanco. Entonces, va a encontrar de qué borrar. Se nota inmediatamente. Ahí con nosotros no puede saber. Es un ejemplo de, hay otra ventaja que tenemos con este mismo. Entonces, este necesita saber que hay oportunidad de conseguir Sefer Torah de Gvir, a mejor de ahí. Bueno. Si puedes conseguir Tefilín con Clark, con Apatim, a mejor. Mezuzá con Dr. Stoss y con Apatim, es a mejor. Megilat Esther, como dijeron, Dr. Stoss puede hacer Gvir y Clark. Este es asunto de este asunto, es muy importante de saberlo. Para cuando usted se va, usted vio una vez, yo estuve en Eretz Israel, en un Bet Knesset, dieron a mi Agba. Y yo quería tomar libros, no puede. La Sefer Torah era muy pesado. ¿Qué era? Era de Gevir. Cuando es de Gevir, es muy, muy difícil para agarrarlo. Usted necesita saber este asunto que hay de Sefer Torah, Tefilim Zuzot, de cosas es mejor de hacerlo a la para toda la vida. Un Tefilim puede ser hasta el abuelo, se sabe. Hasta el nieto, un tefilín bueno, puede pasar a tener el como está, mejor de todo. Yo creí que vino unos efetorot un poco viejos, pero la verdad, como los vi cafecitos, pensé que por viejos se pusieron mejor. Ahorita más modernos, los más nuevos, es de este tipo ahorita. Dura más la letra, dura más la letra, ¿verdad, Jaime? Dura más la letra es más difícil escribirlo. Mucho más difícil del otro, por este motivo no es tan, no es tan finos, pero aquí Baruch Hashem encontraron, ellos llegaron a, también con las letras están exactos según la halajá, sí, personas que trabajan mucho, hicieron también esfuerzo de hacer las letras, hacer las letras como debe ser. Otra cosa que hay, preguntaron hoy, otra no tiene que ver nada con Sefer Torah y Tifidin y Mezuzot, es de Bishulei Goyim. Bishulei Goyim es una cosa de Rabanan, sí, es correcto, es de Rabanan. Pero Bishulei Goyim es un segula. ¿Qué es segula? Una persona de cuida Bishulei Goyim, no él, no el hijo, no el nieto de él, casi seguro de no, nadie de la familia, no casar con Goyim. Esto para ganancia es Bishulei Goyim. Dijo Jajam Oerbach, de motivos de los sefardíes tienen menos izbolilut. Asimilación es por este. De ellos más machmirim en alajot de Bishulei Goyim. Necesita saber si una persona puede hacer esfuerzo de cuidar bien Bishulei Goyim, es mitzvah y tiene beneficio. Preguntaron ahorita con papa frita. Si es, necesita Bishul Israel o no. Entonces, hay libros escritos que sí. En Estados Unidos, hay algunos que dicen Bishul Israel, sobre el Papa Frita. De algunos dicen que no, no necesita. Porque él no le hace Shulchan Melachim, no es cosa importante. Que usted pensar de una bar mitzvah, o boda, o brit milah, ¿puede poner a la mesa Papa Frita? ¿O no? No lo pongo. Entonces, hay dos opiniones. Los papas están muy delegados, más fácil decir que no necesita Bishul Goyim. Pero los otros que están más gruesos,
más inclinación de hacerlo. Entonces, tenemos las dos opciones, dos opiniones, cada uno tiene raíz. Los estes están gruesos, mi opinión es muy importante si una persona las mira con estes.